Azul, ansuf yes-wen ɣer Kabylie News Télévision, ara wen-id-yawin srid si temdint n Tizi Uzzu ɣef ssuma n ssardin ar wanda yewweḍ lkilu. Slet-d i ssuq n Tizi Uzzu. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.